Düşmeyen ateş ve öksürükle başladı. Koronavirüs sandı ama değildi. Gülşah Becerikli Aksan 35 yaşında kızamık oldu. Her yerim kabardı, gözlerim kapandı, konjüktivit oldum. Zaten fotoğrafımı da hemen Sıla Hoca'ya göndermiştim. O da baktı ve kızamık tanısını koydu. Keza halk sağlığına da örnek gönderdik. Orada da doğrulandı. Aşı olmuş muydunuz? Çocukken aşı olmuştum. Tek doz aşı olmuştum. Kardeşlerim kızamık geçirdiği zaman hatta bana bulaşmamıştı o dönemde. Fakat daha sonradan aşı politikasında tek dozun yeterli olmadığı 99 yılından sonra ilkokula başlayanlarda böyle bir uygulamaya geçilmiş. Ben tek dozda kalmışım. Kocaeli Üniversitesi Klinik Araştırmalar Koordinatörü Gülşah Becerikli Aksan, çalıştığı enfeksiyon hastalıkları servisinde kızamık hastası olarak 5 gün yattı. Çalıştığım yerde böyle hasta olarak bıraktım kendimi. Kendi başıma doğru düzgün hareket edecek durumda değildim. Gözlerim de kapalıydı ve benim gözlerim ileri derecede miyop astigmat. Konjüktivitle beraber hiç görememeye başladım. Beslenememe problemi oldu. Su bile içemiyordum. Peki nereden bulaştı sizce? Nereden bulaştığı hakkında bir fikrim yok gerçekten. Çünkü ben her yerde hala maskesini takan biriyim. Belki ilk tur seçim olduğu zaman biz sayıma kalmıştık. Hani orası da çok kapalı, havasız bir ortamdı. Ben yine tek maske takan kişi bendim ama hani o zaman olabilirmiş gibi hesapladık. Türkiye'de birkaç sene öncesine kadar kızamık vakaları parmakla sayılacak kadar azdı. Yetişkinlerde kızamıksa çok daha nadir görülüyordu. Ben erişkin kızamağı hiç görmüyorum. Önemli bir şey bu. Çünkü gerçekten bunların bu hastalıkların çocuklukça hastalığı deyip basit dediğimiz hastalıkların komplikasyonları problem olabilir. Erişkinde gerçekten biraz daha atipik seyirli olabiliyor. Onda biraz daha problemler yapabiliyor. Yani ensefalit yapabiliyor, pnömoni yapabiliyor. Bizim hastamızda da aslında karaciğer enzimlerini yükseltti. Bu kadar yakın çevremizde birisinin kızamık olması olayın aslında demek ki daha da sık olacağını gösteriyor. Aşılara biraz daha özen göstermemizi gösteriyor diye düşünüyorum.